E schéine gudden Owend. Ech begréissen Äech ganz häerzlech zur leschter Emissioun vum MaTV Magazin fir dëst Joer 2015. Dës Emissioun steet ganz am Zeechen vum fënnefte Gebuertsdag vum Kinneksbond. Ier mir awer elo an d'Séance académique vum Centre culturel ginn, loosse mer den Député-Maire Gilles Roth zu Wuert kommen, deen eis e puer Eckdate vum Budget 2016 vun der Gemeng Mamer erkläert. Dir Dammen an Dir Hären, mir sinn Mëtt Dezember, eng Zäit wou mer eis op déi besënnlech Deeg vu Chrëschtdag hibeweegen, Dir mat Äre Famillen. Dezember ass awer ëmmer eng ganz hektesch Zäit an der Politik. Dat ass an der Stad mat dem Staatsbudget esou an d'Budgetszäit ass och déi selwecht bei de Gemengen. An der Gemeng Mamer hu mer viru kuerzem eise Gemengebudget verabschit. E ganz gudde Budget mat enger ganz gesonder Finanzlag. Ronn 8 eng eng hallef Millioun Euro Iwwerschoss hu mer op eisen uerdentlechem Budget. Domat leie mer sécherlech am Spëtzepeloton vun de Lëtzebuerger Gemengen, well vun den uerdentlechen Einnahmen, déi d'Gemeng pro Joer huet, ass eigentlech 25 Prozent Boni. Dat droe mer bescheiden, mee mir sinn houfreg dodropper. An dat huet eis och erlaabt, fir iwwert déi leschte 15 Joer, wou dësen CSV-LSAP-Schäfferot d'Verantwortung an der Gemeng Mamer dréit, fir eng ganz Rei vu flotte Projeten ze realiséieren am Sënn vun der Liewensqualitéit vun den Awunner vu Mamer, Kap an Holzem. Fir der nëmmen zwee rauszegräifen, wat imposant Projete sinn, dat ass de Kinneksbond zu Mamer, dee fäerdeg ass, dee fäerdeg bezuelt ass. An dann hu mer och dëst Joer e Bijou op der Kap mat dem neie Schoulkomplex matzen am Zentrum, ronn 38 Milliounen Euro Investissement. Insgesamt komme mer op déi leschte 15 Joer op en Investitiounsvolume vun 320 Milliounen Euro, dat sinn iwwer 13 Milliarden där aler Lëtzebuerger Frang. Dorobber si mer houfreg. Dat heescht awer net, dass mer elo eis Hänn an de Schouss leeën. Neen, mir fuere weider. Mir ginn op d'Bedürfnisser vun de Leit an, op all hir Reklamatiounen, op hir Virschléi, déi se gemaach hu bei de Quartiersvisitten, déi e ganz gudden Uklang fonnt hunn, wéi mer se déi leschte Wochen hei an der Gemeng a ville Stroosse gemaach hunn. Wat steet da lo op der Lee fir d'nächst Joer? Mee eng ganz Rei vu méi klenge Projeten am Sënn vun der Liewensqualitéit vun den Awunner. Dat ass eng nei Morgue op dem Mamer Kierfecht, well et gesäit een, dass ëmmer méi Leit zu zivile Begriefnisser schreiden an dass och bei ëffentleche Begriefnisser dat soll an engem würdege Kader iwwert d'Bün goen. Dann wësse mer awer, dass mer besonnesch bei de Leit un Verkéiersbelaaschtung a virun allem d'Gerenns vun den Duerchgangsfuerer hei bei eis an der Gemeng ugeschwat goufen. Abee, do kucke mer e Moossnameprogramm opzestelle mat Hiweisschëlter, mat bauleche Verengungen an den Entréeë vun den Uertschaften, sief dat op der Holzemer Strooss zu Mamer, sief dat op der Mamer Strooss zu Holzem, sief dat awer och an der Rue de la Gare op der Kap. Et stellt sech awer och eraus, dass ëmmer méi Leit an de Citéen, do wou eigentlech eng 30 Zon ass, ze schnell fueren. Abee, mir wäerten an den nächsten Deeg och eng Sensibiliséierungscampagne de Leit an d'Boîten ginn, fir dass se iwwer Chrëschtdag sech och kënne mat deem Phänomen ausernanersetzen. Dann hu mer awer och gesinn, dass mer permanent mussen an eis Infrastrukturen, déi ënnert dem Buedem leien, investéieren. Mir hunn e ganzt modernt Äerdgasnetz, ronn 99 Prozent vun de Stéit hei an der Gemeng hunn d'Méiglechkeet, sech un den Äerdgas unzeschléissen. Mir erneiere permanent eis Kanal a Wasserleitungen an och do wäerten eng Rei vu Projeten an der nächst virugefouert ginn, respektiv nei ugesat ginn. E Projet, dee lues a lues zum Enn kënnt, wat e ganz opwändege Projet war, dat ass an deem Kontext zum Beispill d'Erneierung vun der Kielener Strooss hei zu Mamer. Eis Verantwortung, eis Pflicht ass et, weiderhin am Interessi vun eiser Gemeng, vun den Uertschafte Mamer, Kap an Holzem, vun hiren Awunnerinnen a vun hiren Awunner ze schaffen. Dat maache mir gär. Mir gesinn, dass eis Gemeng flott evoluéiert, eng modern Gemeng Mamer um Rand vun der Stad Lëtzebuerg, mat den Amlechkeeten, fir no vun de Supermarchéen ze sinn, awer jiddwerfalls ëmmer an zwou Minutten am Gréngen. Dat wëlle mer net mëssen. Duerfir schaffe mir virun, friddlech zesummen, an dem Gemengerot, hoffen ech, an och am Interessi fir Iech alleguerten. An deem Sënn, Dir Dammen an Dir Hären, léif Nolauschter, wënschen ech Iech a mengem perséinlechen Numm, am Numm vu menger Famill, am Numm vum Schäffen a Gemengerot all dat Bescht fir Chrëschtdag an e glécklecht neit Joer. Här Chamberpresident Mars Di Bartolomeo, Madame Kulturminister Maggy Nagel, Madame Staatssekretärin Francine Closener, Här Député-maire Gilles Roth, Här Député-échevin Roger Negri, Madame Deputéiert Octavie Modert, Här Deputéierten Eugène Berger, Här Generalkonsul aus dem Portugal, Här President vum Kulturzentrum Jean Morby, Här Direkter vum Kulturzentrum Jérôme Konen, Dir Häre Presidenten an Direktere vun eisen Orchesteren, déi hei en résidence sënn, eemol den Här Louis Kameyer, President vun der UGDA, den Här Paul Scholer, Direkter vun der Museksschoul vun der UGDA, den Här Marcel Schmit, President vun der Harmonie Gemeng Mamer an den Här Pierre Lorand, Direkter vum Orchestre de Chambre du Luxembourg, Kolleeginnen a Kolleegen aus de Schäffen a Gemengeréit aus der Gemeng Mamer an aus den Nopeschgemengen, Dir Dammen an Hären aus de kulturellen Institutiounen, léif Éieregäscht. Ech begréissen Iech am Numm vum Kulturzentrum ganz häerzlech zu eisem Optakt vun de Festivitéite vun de 5 Joer vum Kinneksbond hei zu Mamer. Léif Éieregäscht, den 29 Oktober 2010, den Datum vun der Ouverture duerch deemoleg Kulturministesch Octavie Modert vun engem Kulturzentrum zu Mamer, engem regionale Kulturzentrum. Deemools hu sech vill Leit gefrot, Brauche mir dës Infrastruktur wierklech an der Gemeng, an der Regioun? Haut, 5 Joer dono, héiert een déi Fro net méi. Dat lescht Joer 102 Manifestatiounen, ronn 22.000 Visiteuren, eng UGDA Musekschoul, déi iwwer déi lescht 5 Joer all Joer an engem zweestellege prozentege Beräich gewuess ass, eis Résidenten, d'Harmonie Gemeng Mamer, den Orchestre de Chambre du Luxembourg, déi mat vill Brio a Succès optrieden, Optrëtter vun enger ganzer Rei nationaler an internationaler Kënschtler, besonnesch och Nowuesskënschtler, vill Orchesteren, Oper a Balletsformatiounen. De President wäert dono an den Detail goen. Haut ass de Kulturzentrum feste Bestanddeel vum Liewen am Westen, vum Liewen an der Gemeng Mamer. Ufank vun den 2000er Joere war dee Projet net onbedéngt onkontestéiert. Deemools huet ee Courage gebraucht fir sou e Projet ze plangen. Virop de Buergemeeschter Gilles Roth, awer och d'Kulturschäffe vun deemools, de Jean Morby, haut President vum Kulturzentrum, an derno konsequent de Marcel Schmit. De Buergemeeschter huet mat senger Equipe, mam Bauteschäffe Roger Negri, haten dee Courage, d'Entwécklung vum Weste vum Land am Allgemengen, d'Entwécklung vun eiser Gemeng iwwert déi lescht Joere sollt hinnen am Nachhinein Recht ginn mat deem wat se geplangt haten. Kultur, awer och Infrastrukture wéi déi heien, ass e ganz wichtegt Element fir d'Zesummeliewen an enger Gesellschaft, fir d'Zesummesinn an enger Regioun, déi wiisst, fir d'Zesummesinn an enger Gemeng, déi wiisst. An an deem Sënn freeën ech mech ganz besonnesch, als éischte Riedner den Här Gilles Roth, Député-maire, op d'Riednerpult ze bieden. Léif Kolleeginnen Octavie Modert an Eugène Berger aus der Chamber an Kolleegen aus den Nopeschgemengen, léif Invitéen. Ech soen Iech alleguerte mol Merci fir Äert Kommen. Et ass eng Unerkennung fir déi Responsabel hei vun dem Centre culturel, mee et ass awer och eng Éier fir eis als Gemeng Mamer. Här Chamberpresident, Madame Kulturministesch, Dir hutt allebéid an Ärer laanger, an dat däerf ech soen, politescher Carrière och Verantwortung un der Spëtz vun Äre Gemenge gedroen. An Dir wësst et ze schätzen, wann offiziell Vertrieder vum Land sech an d'Gemengen deplacéieren, fir bei lokalen Evenementer Präsenz ze markéieren. Mir hei zu Mamer och, an duerfir soe mir Iech häerzlech Merci. Häerzlech wëllkomm och eise lokale Regierungsmember, dem Francine Closener. Francine, Merci och fir deng Präsenz. Jo, 5 Joer Kinneksbond, ass dat eng Success Story? Dozou géing ech soen, e klore Jo. D'Leit am Land, ob Lëtzebuerger oder Net-Lëtzebuerger, dofir sinn ech och frou, datt mer de Vizekonsul vu Portugal bei eis hunn, wëssen, datt de Kinneksbond eigentlech de Mamer Kulturzenter ass. Alleng dat ënnersträicht eigentlech am beschten, datt hei gutt Aarbecht geleescht gëtt. Léif Leit, de Mamer Kinneksbond ass haut awer vill méi wéi e flott Gebai. Et ass an deene 5 Joer ee feste Bestanddeel och vum Lëtzebuerger Kultur awer och Kongressliewe ginn. Politesch Kongresser vun aller Faarf, vu liets bis no lénks, Sportsfederatiounen an och Sozialorganisatiounen, Grand-Ducs, D'Maggy Nagel war bal sou empfaang ginn. Staatsministeren, Éierestaatsministeren, zeg Regierungsmemberen, Deputéierten, Ambassadeuren a vill aner Notabilitéiten hate mir d'Éier hei ze empfänken. De Kinneksbond, deen huet haut seng Plaz op der Landkaart fonnt. Dat koum sécher awer net vum selwen. Eng gutt architektonescht Konzept, niewent Schoul, Sport a Maison Relais op engem Site, huet vun Ufank un eng breet Band vu Manifestatiounen erlaabt. Vun de Galaconcerte vun eiser Harmoniegemeng Mamer, Kënschtler an Artisten aus dem In an Ausland, den Hoppen Théid, Zauberer, Crazy Horse, e grousse Feeler, ech hat zwéin Deeg virdrun d'Fändele mat deene schéine Meedercher erofhuele gelooss, 't war awer all Kéiers voll besat, Musicale wéi Jesus Christ, ABBA, Queen, Claude François Revivals, Theater, Oper, Cabaret, D'Francine weess wat fir eng, Liesowenter, Symphonieorchesteren aus dem In an Ausland, Solo-Optrëtter, Danzowenter bis zu Galaiessen, jo souguer de Kleeschen all Joers, Receptiounen a Firmejubiläen. Jo an net ze vergiessen, de Kinneksbond, dat ass och de Sëtz vun der Harmoniegemeng Mamer, dem Orchestre de Chambre du Luxembourg a vun eiser UGDA-Museksschoul mat enger exponentiell steigender Schülerzuel. Raimlechkeeten, déi ganz schéin an zweckméisseg sinn, mee déi och un hir Limitte stoussen. De kréinenden Ofschloss, dat wier eigentlech ee Komplex nach wéi den Arca an der Nopeschgemeng Bartreng. Mee dofir musse mir nach e bëssche spueren, plangen a virun allem och en neien Appui bei dem Wieler ze kréien. Léif Invitéen, de Kinneksbond ass och gutt besat an der Féierung vum Centre culturel. Ee gutt duerchduecht Konzept vu Manifestatiounen, eng ugepasste Promotioun och vun den Evenementer, ee variable Programm, de Public am Mëttelpunkt, raisonnabel Präisser, d'Sich no enger eegener Identitéit, d'Vermaartung vun der Proximitéit zur Stad bis hin zu de Parkplazen an der gudder Ubannung un den ëffentlechen Transport. Merci dofir de Membere vum Verwaltungsrot vun dem Kinneksbond, mat un der Spëtzt dem President, dem Jean Morby. Si hu vill an oft laang Sitzungen. Als Buergermeeschter kuckt een awer, wat d'Resultat ass. An dat ass opgrond vun der Visiteurszuel, iwwer 22.000 d'lescht Joer, de gudden Echoen, de Publikatiounen an de Mediereportagen, haut nach zwou Säiten am Lëtzebuerger Wort, déi kréie mir als Gemeng ni, finanziell Ënnerstëtzung vu Staat a Gemeng, de Sponsoren, ganz einfach top. Den Jean Morby. Jo, dat ass e Perfektionist. Heiansdo stuer, villäicht e puer Mol ze séier opgereegt. Dir laacht, mee e kann eppes. Denken, schreiwen, awer virun allem och schaffen. An duerfir léisst en sech net gären an d'Saachen oder an d'Kaarte kucken, déi en gäre mécht, an hie wëllt sech och net draschwätze loossen. Un dem gelongene Start vu 5 Joer éischte Kinneksbond huet de Jean Morby sécherlech seng incontestabel Meritter, an duerfir soen ech him a mengem perséinlechen Numm, awer och an dem Numm vun der Gemeng Mamer villmools Merci. Merci och den Direkteren, dem Sylvie Martin an elo dem Jérôme Kohnen mat hirem Team. D'Leedung, d'Gestioun, de Fonctionnement an d'Maintenance vun esou engem Haus beinhaltet och vill Talent, Imaginatioun, Fläiss, Interessi, Flexibilitéit an och virun allem Mënschekenntnis. Eise fläissegen Hänn hei duerfir villmools Merci fir Ären Asaz. Merci och de Membere vun der Kulturkommissioun ënnert dem President, dem Luc Feller, an der Sekretärin, dem Christiane Hames. Mee och wann een d'finanziell Méiglechkeeten huet, geet et net ouni en devouéiert Personal, op dat mir stolz sinn. Ech wëll se haut net ze vill luewen, vläicht si Leit am Sall, déi d'Ouere spëtzen, well se nach excellent Personal sichen. Mir hunn et a mir ginn et net hier. Merci de Membere vun der Kulturkommissioun vun der Gemeng Mamer, eisem Partner seit 5 Joer, fir hir onentbierlech Hëllef an alle Beräicher. Merci de Servicer vun der Gemeng, mat deene mir vun Ufanks un gutt a problemlos zesumme schaffen. Et läit mer awer och um Häerz e grousse Merci ze soen all deenen, déi d'Verantwortung fir de Bau selwer iwwerholl hunn. Dem Bauteschäffe Roger Negri, dee mam Laurent Hansen, Paul Hack an der Ekipp vum Service technique vun der Gemeng de Bau begleet huet an déi och haut nach ëmmer uspriechbar sinn, wa mir hien oder si brauchen. De President vun der Kulturkommissioun, Vizepresident vum Kulturzentrum a Kulturschäffen Luc Feller huet mech virdrun a Verleeënheet bruecht. Wann ech lo alles soe géif, wat ech soe wollt, géif dat sech ugesi wéi wa mir zesummen Dréibuch geschriwwen hätte fir géigenseiteg Blummen ze streeën. Deem ass awer net esou. Fakt ass, datt ech mam Luc Feller a méi wéi 10 Joer vill Stonnen zesumme verbruecht hunn, fir d'Kultur an all senge Formen eise Matbierger méi no ze bréngen. Doraus ass eng gewëssen Osmos entstanen, hunn sech vill Gemeinsamkeeten an eisem Denken entwéckelt, besonnesch wat dat Wuert Kultur ugeet. Mir sinn awer keng Zwillingen a munchmol sinn eis Meenungen och auserneen gedrift, de Luc huet schonn ugedeit. Mee ëmmer erëm hu mir et fäerdeg bruecht, an enger frëndschaftlecher Atmosphär zu engem Kompromiss ze kommen, well eist Zil dat selwecht war. Seit de Kulturzentrum op ass, huet de Luc Feller als President vun der Kulturkommissioun a Kulturschäffen an als Vizepresident vum Centre culturel maassgeblech zu der Réussite vum Kulturzentrum bäigedroen. Wann ech haut ronderëm mech kucken a Bilanz zéien, mengen ech soen ze dierfen, Luc, datt eis vill Aarbecht, All déi Stonnen, dagsiwwer an owes, an der Woch an um Weekend, mat oder ouni Kompromësser, sech wierklech gelount huet an der Méi wäert war. E grousse Merci hunn ech mer awer zum Schluss opgespuert fir deen, ouni deen dëse Kulturzentrum net géif stoen, och wann hie seet, e wär méi fir Klassesäll gewiescht, eisen Député-maire Gilles Roth. Wéi mir am Schäfferot zesumme mam Roger Negri d'Decisioun geholl hunn, am Kader vum Projet Campus Kinneksbond dem Gemengerot och de Bau vun engem rationelle Kulturzentrum virzeschloen, war dat an eisen Aen eng Selbstverständlechkeet. Mee mir waren eis och der Diskussioun, den Diskussiounen, déi déi Decisioun eropbeschwiere géif, voll bewosst. Dir hutt, Här Député-maire, de Projet ëmmer verteidegt, wat méi wéi eng Kéier vill Iwwerzeegungskraaft gekascht huet. An Dir stongt, Här Roth, zu Ärem Wuert, och wéi nodréiglech verschiddentlech de Projet aus finanziellen an anere Grënn vun dësem an deem a Fro gestallt gouf. An der Politik, Här Député-maire, ass et wichteg, no vir ze kucken an d'Entwécklungen ze anticipéieren. Seng Visioun ze verteidegen, fir se dann duerchzesetzen, brauch Standfestegkeet a politesche Mutt. Dir hat dee Courage an all kulturell Interesséiert aus der Regioun sinn Iech dofir dankbar. An all deene Jore, Gilles, hues du mir ëmmer däi Vertraue geschenkt. Ech hu mech beméit, dëst Vertrauen net ze enttäuschen. Här Chamberpresident, Madamm Ministesch, Madamm Staatssekretärin, Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen alleguerten, ech soen Iech Merci, datt Der mir esou laang nogelaschtert hutt, ëmsou méi, well ech hu missen trotzdeem an engem Schnellzuchtempo schwätzen an trotzdeem d'Zäit, déi mir zougestane gi war, nach iwwerschratt hunn. Ech wëll dann och ofschléisse mat engem Zitat vum Jean Jaurès, dat menger Meenung no gutt bei en Anniversaire wéi deen heie passt, Il ne faut avoir aucun regret pour le passé, aucun remords pour le présent et une foi inébranlable dans le futur. An ech fügen e Saz derbäi, deen ech schonns an enger Préface vun engem vun eise Programme gebraucht hunn, À nous ce chemin que l'on nomme sans le connaître l'avenir. Ad multos annos, Kinneksbond, Centre culturel Mamer. Dir Dammen an Dir Hären, mir feieren haut de fënnefte Gebuertsdag vun engem Kulturhaus, wat elo sou lues aus de Kannerschong erauswiisst an awer scho vill Opweises huet. Dat kascht ganz vill Aarbecht an Energie, besonnesch wann dat mat enger klenger Equipe muss bewältegt ginn. Hei ass keng Stonn ze fréi oder ze spéit fir d'Equipe an ouni deen néidegen Idealismus géif dat net goen an dofir wëll ech hinnen e ganz, ganz häerzleche Merci ausspriechen. A well d'Equipe esou kleng ass, ass hei och e ganz aneren Engagement vu Säite vum Verwaltungsrot a besonnesch vun sengem Bureau exécutif ënnert der Leedung vum onermiddleche President, dem Jean Morby, an dem Vizepresident Luc Feller erfuerdert. Dir Dammen an Dir Hären, e ronnen Anniversaire, dat ass och ëmmer eng gutt Geleeënheet fir no vir ze kucken. A sengem fënnefte Joer huet de Kinneksbond en neien Direkter kritt an och an der Equipe goufen et Changementer. Mat Interessi hunn ech dem neien Direkter Jérôme Konen seng Préface gelies an ech hat jo och schonn d'Geleeënheet hien am Ministère z'empfänken. Ech, a mir all, si gespaant op seng Handschrëft an der Leedung vun dësem Haus, seng Programmatioun, seng Akzenter an och seng Innovatiounen um Gebitt vun der Kreatioun an der Koproduktioun. Im Westen nichts Neues hat ech meng Préface an der Broschür iwwerschriwwen. Abee, Dir Dammen an Dir Hären, im Westen viel Neues, op dat mir eis elo scho kënne freeën. Dem Kinniksbond an all senge Frënn en häerzlechen Happy Birthday! De Kleeschen zu Mamer. Hei e puer Impressioune vum Besuch vum hellege Mann an der Gemeng Mamer. Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, bréng ons Saachen allerhand, fir ze kucken, fir ze schmaachen, aus deem schéinen Himmelsland. Bei der Dier do stinn eis Telleren, Beieneen an enger Rei. Wéi ech de Moien a mengem Buch gekuckt hunn an du gelies hunn, dass ech haut misst op Mamer kommen, du sot ech zu mengem Houseker, Haut brauchs du keng Rudde matzehuelen, wëll zu Mamer, do sinn d'Kanner all brav. Schwanensee, de berühmtesten a meescht gedanztene Ballet vun der Welt, och e Joerhonnert no senger Uropféierung, de 16 Dezember ëm 20 Auer am Kinneksbond. Réckbléck an d'Zukunft, sou heescht den neie Programm vum Cabaret-Nat, den néngten an zéngte Januar 2016 ëm 20 Auer am Kinneksbond. Den 19 Januar gëtt et dann en neie Mardi du Livre mat de Buchpräisträger aus dem Joer 2015 ëm 19 Auer 30 am Kinneksbond. An dat war eis Emissioun vum 15 Dezember. Den éischte Januar mécht MaTV eng kleng Paus, also gesi mir eis de 15 Januar 2016 erëm. Ech wënschen Iech am Numm vun der Ekipp vu MaTV, vum Schäffen a vum Gemengerot vu Mamer wonnerschéi Chrëschtdeeg, e gudde Rutsch an d'neit Joer a virun allem bleift gesond.